Mone ducmoni gorér sairó dhahottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dhahottú. Rohingyar fuain armi boinne, Rohingyar fuain fulic boinne, dhaker decottú. Louwe lalar kanor meçi zar goi re fua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 11 tarík Agost 2024, roibar. Duniya bórot asé de Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Háilla lóti aijja fán Arkanot Mondu Bustangor mazé zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore kotol am gorédde yíanor mukammal hóbor. Foila hóbor óiye de, Mongdor tounor bútore ar tounor baáre zalem terrorist Mog bagiye adde militarir dormiyanor mazé ottú dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marat asé. Militariye helikoptare marer ar Moge dron adde dhoóñr dhoóñr roket mizail ókkol marer, ziínor zoriya Rohingya ókkol fottí din cóhidor ar zohómor. Aijja binna 10 bazde tunor mazé Mongdur tounor 2 lombor rekuwar eskulor mazé dhoóñr hátiyar maronor zoriya eskulot fana loiyé de begór Rohingya ókkol sózon bári zohóm óiye. Lagatar zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolore nicána banat asé. Ze manúic ókkolor gaar mazé bári zohóm óiye, hítarare honó elaj goríbolla honó mikká dhaktoró nái ar hókumotor hospitaló nái, ziyánor zoriya muúntu zai óit fare ítara foran zaibou goi héen hoi andaz gorér. Ar zalem terrorist Mog bagiye saá-sitiyare Rohingyar górot maijjé de Patawai Mappara hoóde híyanottú, ziyánot Mog bagi age lóti aiccá asé de yíano farar report mutabek zana giyé. Yar baade dusra hóbor óiye de, ehón Mongdur tounor bútore Mog bagi sairó dhahottú góliyare cupi cupi roiyé. Yar age baár kule táileyó mogor ehón tounor bútore góliyare lagatar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol fáiyar gorér ar ottú militariyo zet loi maredde asé. Militari yar age aám tákileyó ehón hás hísafe óigiyé goi. Yar age Rohingya ókkole tará afosor mazé ódde mukabela iín sóiyi éndila buijjíl. Hákikotor mazé ehón ziyóttor mazé tounor bútore góille gái, tounot asé de manúic ókkole suke deikké de, ek bildingor mazé militari ar bildingor mazé Mog bagi. Afosor mazé ezzone ar ezzonoré dekér, yar baadeyó ór mikká marer, yar baadeyó helikoptar uçíyare zeçé Rohingyar fara gór ókkol asé híkka marer, Mog bagiyó híkka marer. Ehón Rohingya ókkole mukammal buzí faijjé de, iín Mog bagi adde militari kaunsil hókumotor dormiyanot afosor mazé Rohingya ókkolore hótom gorónor moksód ziyán, híyanore cufai rakíyare Mog bagiye noiya plan loiyé de íba, zendila niki Rohingya ókkole militarire sáñt der héen hoi Rohingya ókkolore Mog bagiyó mari faribólla ekkán mouka goijjé. Duniyai bórot héndila kuwát asé. Goto 2 din ageyó zalem terrorist Mog bagir torfóttu zendila niki statement diyé de, goto 5 taríkor mazé ek raitot 500 hañsasi Rohingya ókkolore saisiti cóhid gorí félaiyé, zogorai di guli mari, dhoóñr hátiyar mari, iínor mutallek duniyai bórot international media ar international community ókkole ziyóttor mazé hóborot tuillé, ehón Mog bagittú yíanore juab dedde, añárar kontrolor mazé zaga híin no, ze zagar mazé añára larái gorír, hé zaga híinottú manúic ókkolore age zaibolla hoilam, yar baadeyó no za. Ar zeçé manúic híin moijjé, zaga híin añárar kontrolor bútore no, añárar kontrolor bútore giyé de manúic uggúa foijjonto nuksan no fán, añára hefazot gorír héen hoiyare duniyair muntu boro ekkán jútha misá hotá loiyare bahana der. Ar ziín Mogor media ókkol asé, hás gorí Western News, DMG, Neranjara, Border News, Eleven News, iín beggúnor mazé ekkán ekkán nuwa nuwa Rohingyalla bóliyare boro propaganda ókkol Mog bagir torfóttu ane. Héçe bútore ehón ekkán bicí soladde, Rohingya ókkole militarire sáñt diyé de yíanolla larair mazé Rohingya ókkol mara zadde héen hoi nuwa nuwa propaganda jútha hotá ókkol lagatar lekát asé, huwát asé. Yar baade zoruri hóbor óiye de, ehón zalem terrorist Mog bagiye Mongdur bútottu beci issá manúic ókkolore kontrol gorí félaiyé. Ar manúic ókkol mojbur óiyare ehón hítarar kontrolor mazé óileyo noóileyo za foijjé. Kiyólla goto 5 taríkor mazé ek rait ek dinor mazé takriban házar házar Rohingya ókkol dóriyat adde ar kotole am gorí cóhid gorí félaiyé. Ehón fossím mikká aibólla bóliyare honó rasta zoriya nái. Ar Mongdur tounor bútore yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer, edda hottú Mog bagi ókkol góli éçe luwai luwai roiyé Rohingya ókkolore nicana banar. Yíanolla ehón Mog bagir kontrolor mazé mojburon Rohingya ókkolottu za foijjé. Za foijjé de héçe Mongdur doine Fadansa Cérefarar mazé yó hodún takriban 7000 foijjonto Rohingya ókkol loi aiccé, aniyaré ítararé éçe kontrol gorí raikké, éçe bútore bicí farar Ruáingga ókkol asé, bec issá cídda farar. Yar baade manúic íinoré ehón dhoilla bodhoilla hálot ókkol gorédde asé. Eddá hottú hána fina dedde asé, mogor ar eddá hottú hítarar mobáil óti aró oinno oinno cis ókkol loféler. Híyattu aró bicí zoruri óiye dé, héçe sáik gorí gorí ehón manúic ókkolóre giraftar goríbolla kucíc gorér. Fúañti fúañti ehóno duniyair mazé Ruáingga koumor bútore boro boro féraun ókkol asé, ze niki uggwá ókkol hás gorí Mongdut doine dui ek farar mazé manúic accíl dé, éçe bútore Nolboinna, Cérefara ar Hadibil. Uggwá ókkol ehón manúic íinor fúañti táileyó no táileyó, mogor telifón gorí gorí aré Mog bagiré honnúa militarit góillil, honnúa oinno Ruáinggar dhaiyot góillil, én hoói lagai der. Héndilla manúic ókkolóre ehón giraftar gorér. Ziyán Mog bagir meén moksodoré ehóno Ruáinggar boro boro zalem dalal tabbe ókkolé mukammol gorí der. Yar baade aró ehón Mongdur 2 lombor Rekuwar Kuna farar mazé takriban 5000 foijjonto Ruáingga ókkol Mog bagir kontrolor mazé asé, ziínoré Mongdur uttore Náincongot nizaibóu hoóiyaré raikké. Aijja 3 din lóti óiye dé, uáicca tirícca, ar manúic íin góttu yó niyoliyaré ehón Mog bagir kontrolor mazé góille goi, mogor hána fina loi éndilla duk fadde, éndilla duk fadde. Bas manúic aijja 3 din foijjonto uáicca asé, honó mikká ná ettirac faní, ná e hottó bát faibar honó mouka nái. Hé hálotor mazé aijja 4 din lóti óiye dé Mog bagiye manúic íinoré zoma goríyaré raikké, hána fina nái, gúm nái, manúic ehón éndilla hálot ói giyé goi dé kiyamotor nomuna. Yar baade aró Moge hoóa-hoói gorédde, zetodin foijjonto Haindafarar thémma kontrol goijjá no Mogottú, hétodin foijjonto ítararé lizai no faribóu hén hoiyó hotá hoódde héndilla manúic ókkolé fúnedde yíano report mutabek zana giyé. Yar baade aró kessú kessú Ruáingga ókkol Hañrifara, Foyazifara, Alifara, Ukilfara éndilla zaga ókkolor mazé aijjó góttu no niyoliyaré asé. Mogor ítara yó zaiboilla bóli ehón mojbur ói giyé goi, no zailé hoçé zaiyum. Ar ehón éndilla saisiti dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maredde, raitoto dinoto, zeén niki boro larái óiye fán. Mogor hítara ezzone ar ezzonoré no mare, amne samne ítarar muúntu ítara áñçi zar, ar ítara hongorot asé ítara hoói fare. Yar baade yó ódode Ruáinggar farat, Ruáinggar góror mazé dunú dhaáiye hátiyar ókkol marat asé. Yíanolla mojburon ódode añárattú yó gór duar eri diyaré Mogor kontrolor bútore gólai foribóu hén hoiyó beca beci sinta gorédde asé. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, gotá hailla 9 tarikor mazé Busidongor mazé takriban 150 zon foijjonto Ruáinggar morotfuain ókkol, éçe bútore 11 bosóijja, 10 bosóijja ar 18 bosór, 15 bosór éndilla fuain ókkol asé, ziínoré zalem terrorist Mog bagi AA honó wojá sára, honó kosúri sára bon gorí aguwa gorí raikké. Héçe bútore 60 bosór ar 12 bosór, 11 bosór umor óiye dé héndilla gura de bura morotfuain ókkol asé. Ehón zalem terrorist Mog bagi AA eddá hottú Ruáingga ókkolóre fana diyé fán gorí duniyair muúntu vidiyo adde fotó dahái, ar eddá hottú manúic ziínoré kontrol goijjé híinor bútore morotfuain ókkolóre alok gorí gorí nizaiyaré endilla gorí mara dóra zai zulúm gorédde, ar hítarar banaibálla yó beca beci mojbur goré. Óiye dé óile óiye, noóiye dé óile mone hoilé mari félaiyé, mone hoilé háñze félaiyé, mone hoilé matti matti lac gorí félaiyé, endilla hálotot. Ar 150 zon Ruáingga híinoré Sindong farattú gireftar gorí nigiyé goi dé yíano report mutabek zana giyé. Ehón Busidongor elakar mazé hás gorí Mog bagiye duniyaiye nozane fán endilla gorí zulúm gorédde, ziyánor honó hot nái. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái benain beggúnoré assalamu alaikum.